Отпуск вӑхӑтӗнче чылайӑшӗ тӗрлӗ тӑрӑха е чикӗ леш енне ҫитсе курма тӑрӑшать. Ҫав вӑхӑтрах пандеми тапхӑрӗнче ытти ҫӗршыва каяс текенсен коронавирусран прививка тунине ҫирӗплетекен сертификат пулмалла. Ӑна мӗнле илме пулать ку ыйтупа Алена Артемкина кӑсӑкланчӗ. Коронавирусран хӳтӗленнине ҫирӗплетекен сертификата илме патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗнче регистрациленмелле те прививка тутарма ҫырӑнмалла. Вакцинацин икӗ тапхӑрне те тухнисен харпӑр хӑй пӳлӗмӗнче вырӑс тата акӑлчан чӗлхипе ҫырнӑ документсем пулӗҫ. Ӑна кирлӗ пулсан кашни хӑй тӗллӗн пичетлеме пултарать. Енчен те виҫӗ кун иртсен сертификат ҫук пулсан вакцинӑн иккӗмӗш компонентне ӑҫта тутарнӑ, ҫавӑнта пырса пӗлтермелле. Унтан пациент пирки хыпара тепӗр хут Госуслуги портала ярӗҫ. Ҫавӑн пекех коронавирусран прививка тунине ӗнентерекен документа урӑхла майпа та илме пулать. Прививкӑсен сертификатне илме пулать. Прививка тӑвакан медсестра патӗнче или вырӑнти медсестра патӗнче илме пулать. Вӗсем пӗрремӗш этапри прививкине кунне лартса параҫҫӗ, иккӗмӗш этапри кунне лартса параҫҫӗ. Мӗнле вакцинӑпа прививка тунӑ сери номер вӗсене веҫех ҫырса параҫҫӗ. Ҫак сведени, ҫак сведенисем сертификат прививкӑра пулаҫҫӗ. Татьяна Васильева коронавируспа чирлесе ирттернӗ ӗнтӗ. Вӑл республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпиталӗнче 17 кун сипленнӗ. Ун ӳпки 50% ытла сиенленнӗ пулнӑ. Поликлиникӑна вӑл иккӗмӗш прививка тутарма килнӗ. Йывӑр пулчӗ питӗ. Чӗрлӗ пуль тесе те шутламанччӗ. Вара антидела ман юлмарӗ, прививка тутартӑм. Сахӑр та вунтӑваттӑна ҫитсе. Вара кислородпа пилӗк кун сывланӑ, инсулин тунӑ, давленинчен, давлени те анмастчӗ, температура антарнӑ. Вот вара ҫавӑн пек ура ҫине тӑтӑм. Унта сыватрӗҫ питӗлах. Но халь никама та сунмастӑп чирлеме. Прививка тумалла тесе шутлап пурин те. Ҫӗнӗ вирусран хӳтӗленес текенсен халь черетре тӑмалла мар. Республикӑри район-хулара ятарлӑ пунктсем йӗркеленӗ. Тухтӑрсем ку е вӑл организацие ҫитме те пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех халӑх йышлӑ пулакан вырӑнта мобильлӗ ушкӑнсем ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарта паян тата ыран Садовый микрорайонти Дементьев урамӗнчи иккӗмӗш ҫурт умӗнче урапа ҫинчи медпункт уҫӑлӗ. Вакцинацие хутшӑнас текенсене унта 13 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен йышӑнӗҫ. Ҫак ӗҫе хулари тӗп больница йӗркелет. Сӑмах май, ку медицина учрежденийӗнче те халӑха кашни кун тенӗ пекех прививка тӑваҫҫӗ. Пациентсене Ленин проспектӗнчи 47-мӗш тата 12-мӗш, Ҫырла тӑкӑрлӑкӗнчи иккӗмӗш ҫуртсенче кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫу уйӑхӗн 21-мӗшчен тӗп пасарта 11 сехетрен пуҫласа 17 сехетчен мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Куҫса ҫӳрекен пунктсене хула ҫыннисене меллӗ пултӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Коронавирусран хӳтӗленес текенсем ҫавӑн пекех ыран тата виҫмине 13 сехетрен пуҫласа 16 сехетчен Мегамолл суту-илӳ центрне пыма пултараҫҫӗ. Унта хулан иккӗмӗш больницинчи тухтӑрсем ӗҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫак медицина учрежденийӗн Гагарин тата Октябрь 50 ҫулӗн урамӗсенчи поликлиникӑсенче кунсерен вакцинаци ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.